tsaw htum ai Karai Kasang a nga u ga law. Lai wa sai bat anhte chyeju dum poi galaw lu sai, masha wu wu di di i, shang lawm lu ai, pu ai ba ai mung nga na masai, rai timung, dai ni gaw, lami hpya ran rau gaw naw re. Dai ni na ga baw gaw, anhte nang kaw e ka tawn da sai hte maren, na a Karai Kasang Yehowa hpe malap kau ai kaw n du lit ga, sadi nga mu. English hku gaw direct Chyum ga kaw e n ka ai, rai timung, "Take care to follow the commands of God," i hku mu lu ai. Dai majaw gaw, anhte ndai ga baw, Yehowa Karai Kasang hpe, na Karai Kasang Yehowa hpe malap kau ai kaw n du lit ga, sadi nga mu, ngu Karai Kasang sadi jaw ai re. Ndai kadai hpe sadi jaw ta nga shaloi, Israela amyu masha ni hpe ndai sample i hku rai nna htawng madun ai re. Dai ni anhte TKBC nawku hpung mung, lai wa sai bat hta e anhte chyeju dum poi galaw sai. Karai Kasang a laklai mauhpa chyeju re, Karai Kasang a ga madat sai, Karai Kasang hpe shakawn sai. Rai nna e, sangnawng shagu hkungga jaw ai mung, shaning tup na i, ndai bulletin kaw yu ai shaloi, law dik htum, sangnawng shagu hkungga jaw hpe mu lu sai. Dai rai majaw gaw, Karai Kasang a ga madat ai rai sai, dai majaw chyeju hpring tsup sai, ngu nna hkam la hku re. Ya anhte mungga kaw nga shaloi Karai Kasang a ga madat jang, hkrat sum na n re, rawt jat galu kaba wa na, yawm mat na n re, n re i, law htam jat wa na, ndai hku rawng ai. Dai majaw, Karai Kasang a ga hpe azing ayang madat yang, chyeju hkam la na, Karai Kasang a ga hpe lale kau jang, dagam dala dingnye hkrum na ngu gaw, Chyum laika kaw na anhte sharin la re. Anhte shinggyim masha gaw kadai mung perfect n re. Rai timung, perfect ngu ai Karai Kasang, anhte lu ga ai majaw, shi ga hpe madat nna, sa yang, awng padang lu na, hkrat sum ai de n du na, ngu ai hpe Karai Kasang sadi jaw ai ga re. Dai shaloi, Karai Kasang gaw mungkan shinggyim masha yawng hte hpe ga shaga mayu ai. Rai timung, yawng hte hpe shi shaga na matu i, n jin ai rai na re, shinggyim masha yawng hte n lu jahpawng, shaloi gaw, sample hku rai nna, ahkyak, myen hku gaw namuna le i, Israel masha ni hpe lata nna, bungli galaw ai, dai hpe anhte yu yu ga. Israela masha ni ngu byin wa gaw, Abraham kaw na rai nga. Abraham gaw Hkalde mung kaw naw nga taw nga shaloi, shi gaw myit su ai, maka kap ai, i, grai sam nang ai re majaw, Karai Kasang gaw kamsham ai hpe, asak hkrung ai Karai Kasang hpe tam taw ai i, nawku mayu ai myit jasat rawng majaw shi hpe lata la sai. Dai rai nna, nga chyu hte lagat jahku lu ai ga de sa wa su, ngai nang hpe madun nna ra de ai. Dai de sa u, nang hpe amyu kaba shatai na, nang hpe chyeju daju tai shangun na re, na amyu hpe shalaw jahtam na, namukdara na zaibru law htam ai hte maren shalaw na, lamu de na shagan law htam hte shalaw na, nang gaw nye amyu, ngai gaw na Karai Kasang rai na, ngu nna ga sadi jaw dat sa gaw. Dai ga sadi dik wa na matu Abraham kaw jaw dat ai kaw na, Isak, Yaku i, dai hku rai nna Israela amyu lakung du mat wa re yang, ya Karai Kasang a bungli galaw lam gaw, Egutu mung de shanhte gara hku rai na du mat wa ta nga yang, anhte yawng chye chyalu kadun ai hku nga yang gaw, htaw, Yawsep i hpe e kahpu ni dut sha kau nna Egutu mung de du mat ai. Kangka sadi dung ai Yawsep a marang e htaw kaw e Egutu mung kaw du timung, gade yak hkak jam jau kaw na rai timung, shalawt la nna, wunji chuk byin shangun sai, Prime Minister ngu ga le, dai ni na prat hku nga, du taw nga ai ten daw hta, hku wa pai wa ai, Hkanan mungdan kaw, dai majaw, dai kaw na she, Yaku, Yawsep a kawa rai nga i, kawa hte e kahpu kanau ni, shanhte lusha tam sa wa ai shaloi, hku wa kaw na lawt na tam sa wa ai shaloi, Yawsep dai kaw e, wunji chuk tai taw nga, hkrum sai le i, dai kaw na e, Karai Kasang gaw shi dinghku masha ni hpe shalawt la bungli galaw ai. Karai Kasang gaw hpa baw dum a ta nga, shi nan Israela masha ni malap kau timung, Karai Kasang gaw malap ai. Ndai amyu hpe amyu kaba shatai na, ngu nna tsun da ai ga. Dai majaw gaw, Egutu mung kaw wa nga taw nga rai jang, grai hkrak ai lamu ga kaw Goshen ngu shara kaw nga. Dai kaw na gaw shanhte pru wa sai. Shaning gade na ahkra nga ta nga yang, 430 ning dai kaw nga ma ai. 430 ning nga shaloi, mi na wunji chuk Prime Minister galaw ai, ya kadai, Yawsep hpe malap kau ni mung, Hparao hkawhkam, pang hte pang, pang hte pang rai nna galai mat jang, malap kau sai. Shaloi gaw, Karai Kasang a ga hpe, Karai Kasang gaw shani 430 ning kaw yu dat yang, masha sen hkun daram hpe shalaw jahtam ai hpe mu lu hku rai nga. Sen hkun daram hpe shalaw sai nga jang gaw, dai kaw e nga ai shaloi, nga dum, pyaw dum ai, Karai Kasang hpe malap mali kau, shalaw jahtam hpe malap kau nna she, shanhte Karai Kasang hte daw hka nna, mungkan ga Egutu ni a arawn alai she rai mat rai jang gaw, Karai Kasang gaw n rai sai, ngu na shanhte hpe sharin shaga nna, Hkanan mung de bai lu shang shangun ai. Dai shaloi, Israela amyu masha ni anhte yawng chye chyalu re, Mawshe hpe woi shang wa hkrun lam kaw e, Karai Kasang gaw ndai ga sadi jaw nga ai. Gara hku jaw ta nga yang, Israela amyu masha ni hpe mauhpa lamik kumla hte nang Hkanan mung de shang lu na matu, Egutu mung kaw mauhpa lamik kumla madun nna woi shang wa ai. Dai hpe hkum malap mu, nga i. Dai rai nna, ndai Hkanan hkrun lam ngu ai kaw e, nam mali kaw sa wa ai shaloi, kadi ram yak hkak ai re ta nga shaloi, nang kaw yak yak hkak hkak rai nna e, du ai, shang wa ai, hkrun lam kaw e, mauhpa lamik kumla madun ai, rai jang e, rai timung, ndai madun ai gaw yak hkak ai lai di nna, Hkanan mung de Karai Kasang madun ai shara de du na re majaw gaw, nanhte gaw kaja nan chyeju hpring tsup na re, masha ni, amyu masha amyu yawng hta e nanhte grau na re yaw, ngu na tsun dat ai. Rai timung, gara hku grau na re nga shaloi, myit anhte hti sai le i, hti ai mungga gaw hpa baw tsun a ta nga yang, Karai Kasang Yehowa hpajang da ai lam hkan nang nna, shi hpe hkrit hkungga let shi a hkang da ai ga shatup nga u. Nanhte Hkanan mungdan du jang, lu su nga mai wa na, mana maka rai na law e, chyeju hpring tsup na re, rai timung, Karai Kasang a ga hpe hkum lam mu yaw. Grau nna shi htet da gaw, hpa baw rai ta nga yang, shi htet da gaw, Karai Kasang a sharawng awng ai lam le, hpa baw rai ta, htaw kaw gaw, nga chyu hte lagat jahku lu ai ga, hpa baw rai ta, bum ni hta e, bum shagawng ntsa e lui hkrat ai hka nu hka shi, hka hpawk, hka htung ni hpring ai ga i, hkawlan mam, mukyaw mam, tsabyi ru, maihpang hpun, hkainu si hpun, hkainu si hpun ngu gaw, myen gaw tale tsi nga ra nga i, dai baw hpe tsun ai. Rai jang e, si hpun ningru ai ga, tsan lun sau hte lagat jahku ing ai ga de, ra ai lam lama mi mung n nga hkra, hkru hkru hpring hpring sha lu ai ga, hpri rawng ai nlung hkrai chyat re ai ga de, bum kata na magri htu shaw la ga de, nanhte hpe woi wa na re, dai gaw jashawn na. Shaloi gaw nanhte gaw ra rawng ai lam lama pyi pyi n nga na. Shaloi masha gaw hpa baw rai wa chye ta nga yang, ra rawng ai lam lama mi mung n nga sai nga jang, karum na masha hpe n ra sai, Karai Kasang hpe mung malap kau sai, karum ai masha hpe mung malap kau. Dai majaw ndai malap mali lam n mai ai, hpa majaw malap a ta nga shaloi masha gaw rai tum wa ai i, rai tum ai myit re da. Dai majaw ndai gaw myit hti ai kaw yu ai shaloi, mungga kaw e atsawm sha tsun nga ai. Dai ni ngai nang hpe htawn tsun ai hkang da ai ga, dawdan ai tara hte matsun maroi ga hpe n hkan kau nna, na a Karai Kasang Yehowa hpe malap kau ai kaw n du lit ga, sadi nga u. Ndai gaw ahkyak dik ai ga lami re. Hpa majaw rai ta nga yang, Karai Kasang e shalawt la ai, Karai Kasang e shalaw jahtam ai, Karai Kasang e chyeju jaw ai, yak hkak manghkang kaw na mung hkye la ai ndai lam ni hpe malap kau ai kaw n du lit ga, Karai Kasang Yehowa hpe malap kau ai kaw n du lit ga, ngu nna e sadi jaw ga re ai. Nang hkru hkru kat kat sha lu let, nta kaja shachyaw rawng nna nga nga yang, na a sagu dumsu mayat maya wa ai hte, sagu dumsu ni kaw mung i mayat wa na, na a ja gumhpraw hpring wa na, ja gumhpraw mung grai lu wa na, rai na, nang hta sutgan nlang law htam wa jang, na a myit hpa baw rai wa ta, masha gaw gumrawng wa ai da. Ngai ndai lu sai, ngai gumhpraw lu ai, ngai nta lu ai, ngai i sutgan salimun ni grai lu ngu, gumrawng wa ai da, rai tum wa ai ga re. Rai jang, Egutu mung mayam tai ai nta na nang hpe shaw woi wa ai wa, Karai Kasang hpe malap kau wa ai, rai na, gara hku pai wa ta? Wan lapu hte n-gaw gawk sawng ai, sawng nna, lu na ntsin kata kawsi hpang gara ai n nga hkra i, dai zawn yak hkak ai kaw na e Karai Kasang hkye la ai. Dai na na, dai hkrit hpa mali kaba a ka-ang hku na nang hpe woi wa nna, hkrun lam kaw yak yak hkak hkak re kaw, ntsin lu lu ai, ntsin hpe mung jaw lu ai, rai na she, lapu hte na na i, achye shangun ai, rai timung, dai kaw na pai shalawt la ai, nhpai lunghkring hta na ntsin shapraw jaw ai, hkrun lam ngu gaw, tsun ga nga gaw, myen gaw tei gan da ra le i, dai kaw e hkawm yang hka kahte mi lu lu na n loi gaw, dai shara kaw mung Karai Kasang Mawshe hpe chye lang nna, mauhpa lamik kumla ntsin jaw lu sai, nang hpe shagrit chyam yu nna, yak hkak ai lam shabyin ai gaw shagrit chyam yu ga rai nga ai. Rai timung, hpa majaw shagrit ai ta? Karai Kasang hpe tum na matu, n malap na matu re. Hpang jahtum e nang hpe chyeju hte madun nga nna, na nchyi nwa ni pyi n chye ai mana muk hte nam mali kata e nang hpe bau maka ai Karai Kasang hpe nang malap kau ai n du u ga da, dai kaw malap kau nhtawm hpa baw tsun ai ta? Nye a marai, nye a atsam hte ndai sutgan ngai lu nngai, yaw, nye n-gun atsam, nye marai hte ngai ndai sutgan ngai lu ai, ngu nna, na a kraw e myit kau ai yubak n pru lit ga, pyi n tsun shapraw dat chye ai. Rai timung, hpa baw rai taw sai, myit kata kaw she myit taw nga ai, myit taw nga ai hpe masha gaw n chye ai, gumlau nat mung n chye, Karai Kasang gaw chye, yawng hpe chye wa re majaw gaw, dai zawn re kraw lawang kaw pyi gaw myit ai n du u ga, sadi nga u ta? Na Karai Kasang Yehowa hpe chyu sha dum nga lu na rai ndai. Ya, Karai Kasang ra sharawng awng ai gaw, Karai Kasang hpe chyu sha dum na, shi chyu sha Karai Kasang re, kaga gaw Karai Kasang n re. Dai majaw, ngai hpe chyu sha dum u, ngu nna tsun ai ga nga, num htet taw nga ai. Kaning rai nme law, dai hku dum shangun nga hpa baw rai ta nga jang, na a nchyi nwa ni e dagam da ai ga shaka yu, Abraham kaw dagam tawn da ga shaka hpe i, shi dai ni rai nga ai hte maren shagrin da na nga Karai Kasang gaw, nang hpe sutgan lu su chye ai atsam jaw nit dai. Karai Kasang nang hpe ndai hku byin shangun na yaw, ngu nna Abraham, Isak, Yaku kaw na i, shi a ga ndat jaw tawn da sai, dagam tawn da sai ga hpe shadik na matu re. Karai Kasang a sharawng awng ai gaw, shinggyim masha ni matsan si mu ga, ngu ai lam hpe shi n sharawng awng ai. Karai Kasang sharawng awng ai gaw, shinggyim masha ni yawng i, shi ga madat u, shi ga madat ai hte, shi tsun ai hku hkan u, shaloi dinghta mungkan ga kaw shaman ai chyeju hpring tsup na re, ngu nna sharawng awng ai lam re. Dai majaw, Karai Kasang gaw sumsing lamu ginding aga hkrum hkrum tum tum mahkra hpe pyi gaw gade matu hpan a ta nga, shinggyim masha hpe hpan mayu na, shinggyim masha rai n hpan shi yang, nga shara, lu na sha na i, mahkra complete i, galaw ngut nna she hpan ai re. Dai majaw gaw, yawng mayawng gaw Karai Kasang a lata kaw re, yawng mayawng shi madu ai, shi yawng mayawng hpe shi jaw ya lu ngu re. Dai majaw, dai ni Karai Kasang grau nna tsang dik htum ai gaw, shinggyim masha hpe tsang dik htum ai gaw, na a Karai Kasang Yehowa hpe, tsun ga nga, nang nga mu nga mai wa jang, na a Karai Kasang Yehowa hpe malap kau ai kaw n du lit ga, sadi nga u, ndai sadi jaw ga re. Dai gaw Israela amyu masha ni hpe sadi jaw ai sha n ga, mungkan shinggyim masha ni hpe sadi jaw ga re. Dai ni anhte TKBC nawku hpung masha ni hpe mung sadi jaw taw nga ga rai nga ai. Karai Kasang hpe chyeju shakawn sai gaw, anhte chyeju mung grai lu la sai, n rai i? Ya lu la sa na re, ya re, naw lu la na re, grai naw nga, Karai Kasang a ga sadi gaw n hkum tsup ai ngu n nga. Anhte sangnawng shagu hkungga jaw ai gaw Karai Kasang a ga hpe madat ai rai sai. Ya teng sha, mana maka chyeju hpring tsup wa na, shaloi sadi ra ai gaw, Karai Kasang hpe malap kau ai kaw n du lit ga ta? Karai Kasang n chyu dik htum ai gaw hpa baw re ta nga yang, ya rai tum ai myit masin re. Dai majaw ngai lu ai, ngai hkrit ai, ngai tsawm ai ngu i, ndai hku rai na hpang wa. Dai jang ndai kaw yu dat yang, hpa baw mu lu ta nga yang, nambat langai gaw Yehowa Karai Kasang a ga madat chye na matu gaw, Yehowa Karai Kasang hpe hkrit hkungga ra. Yehowa Karai Kasang hpe n hkrit n hkungga sai nga jang gaw, yubak hpe loi loi sha galaw mayu ai. Karai Kasang, nang hpa mi tsun nang tsun u ga, ngai nang tsun ai hku ngai n madat ai, ngai ra hku hkawm na ngu jang gaw, Yehowa Karai Kasang a ga n madat ai re. Dai majaw, Ga Shagawp laika daw kaba 8 kaji 13 kaw yu yang, Yehowa hpe hkrit kamyin ai myit gaw, yubak hpe n dawng ai. Dai majaw, Yehowa Karai Kasang hpe hkrit sai, Yehowa Karai Kasang a ga madat sai, kamhpa sai nga jang gaw, yubak hpe n dawng mat ai. Yehowa hpe gaw, Karai Kasang hpe gaw tsawra nna, yubak hpe n chyu n dawng byin ra ai. Dai majaw, gumrawng gumtawng ai myit kaba ai, n hkru ai lam hte masu magaw chye ai n-gup hpe ngai n dawng nngai, Karai Kasang gaw. Dai zawn re lam hpe, gumrawng ai lam hpe n ra ai, myit kaba ai ngu ai gumrawng gumtawng hpe tsun ai, myit kaba ai n ra ai, n hkru ai lam hte masu magaw chye ai n-gup hpe mung Karai Kasang n ra ai. Dai majaw, anhte gaw n-gup aga hku na mung, anhte gara hku shut chye hpe anhte bai yu saga. Rai jang gaw, ya ndai kaw e, Ga Shagawp 16 kaji 18 kaw bai yu yang, gumrawng gumtawng ai gaw hten byak ai a shawng e, myit kaba ai gaw kadawng mat ai a shawng e rai nga ai. Masha gaw kachyi pyi n mai gumrawng ai hku nga, loi mi gumrawng dat ai hte gaw hkrat sum sana re hpe tum ra ai. Ya ngai gumrawng dat ai nga, tinang gaw n dum dat ai, rai timung, n chye, dai gumrawng gumtawng gaw gara kaw na pru wa ta nga yang, gumrawng gumtawng du sai nga jang gaw, hkrat sum ai de du mat sai. Dai gaw galoi mung tum ra ai. Dai majaw, ya Karai Kasang sharawng awng ai gaw, tinang gumrawng na, shinggyim masha gumrawng na hpe n ra ai. Yehowa Karai Kasang kaw na hpang ai re majaw, Yehowa Karai Kasang kaw chyu sha shingbyi na, masha gaw gumrawng ai nga jang, tinang sutgan kaw shingbyi mayu wa, tinang a hpaji kaw shingbyi mayu wa, tinang a tsawm htap ai kaw shingbyi mayu wa, mahkra tinang e, dai gaw gumrawng gumtawng dai hku byin wa. Dai majaw, ndai kaw e, Yehowa Karai Kasang shadum ai gaw, Shakawn Kungdawn 118 kaji 8 hte 9 kaw, Yehowa hta shingbyi nga ai gaw, masha wa hpe shamyet ai hta grau kaja ai. Yehowa hpe shingbyi nga ai gaw, du ni hpe shamyet nga ai hta grau kaja ai. Ndai gaw Karai Kasang kaw na mungga re. Anhte shi a ga madat na matu, Yehowa Karai Kasang kaw chyu sha chye shingbyi ra. N kam ai wa Karai Kasang hpe n kam wa, Yehowa Karai Kasang gaw n kam shingbyi ai. Dai majaw, ngai ngu ai rawng ai re ngu hpe, dai hpe chye ra. Dai gaw, ya ndai lam ngai ngu ai gaw, gara kaw na rai ta, hkrat sum ai a npawt gaw, ngai ngu ai i, Rai tim ai, gumrawng gumtawng ai gaw, ngai ngu ai a kaw na sa wa, ngai gara kaw na sa ta nga yang, anhte Esaia daw kaba 14, kaji 12 kaw na 15 kaw hti ai shaloi ndai hku nga, Jahpawn manap a kasha ninghtoi gintawng e, i, nang kaw sumsing lamu de na di hkrat wa ni hka? Ndai kaw yu ai shaloi, Chyum laika kaw gumlau nat i a lam tsun nga ai. Rai timung, gumlau nat hpe kadai hpan a ta nga na san ai shaloi, Karai Kasang hpan na re nga. Ngai Chyum laika kaw hti yu shaloi, Karai Kasang hpan ai lam gaw n mu ga ai. Taw gara hku rai rai ta nga, Karai Kasang gaw lamu kasa hpe hpan ai lam gaw lawm nga ai. Rai timung, lamu kasa kaw nna, lamu kasa gaw shangun dat kasa re majaw gaw, kai i shangun hkraw rai jang e, shangun hkraw jang law law she n hpan sadawng Karai Kasang. Shaloi gaw, grai hkrak taw jang, law jang gaw masha gaw, dai lamu kasa hpe hpareng ra sai gaw, hpareng ra jang gaw, dai wa lamu kasa kaw na grai tsawm ai. Kadai rai? Lucifer ngu ai. Lucifer gaw grai tsawm ai da. Tsawm ma grai tsawm, grai zet, rai jang hpa baw byin a ta nga ai hte, shi gaw dai lamu kasa kaga ni hpe lu hpareng ai i, kaman ai wa tai wa, rai tim ma sai gaw, shaloi gara kaw na hpang wa ta nga yang, ngai ngu ai gaw, shi kaw na hpang ai. Gara hku tsun, jahpawn manap a kasha ninghtoi gintawng e, nang gaw sumsing lamu de na di hkrat wa nit hka, ngu tsun ai. Sumsing lamu de na di hkrat wa nit hka? Gara hku rai na di hkrat ai ta nga shaloi, Karai Kasang wa i adup jahkrat kau na hku nga. Shi hpa majaw shi adup jahkrat hkrum a ta? Amyu baw ni hpe zingri ai wa tai wa ai i, ga du hkra kran daw kau ai hkrum nit dai. Hpa majaw shi dai hku Karai Kasang gaw dai hku kran daw kau ta nga yang, nang mahtang da yaw, Karai Kasang hpe shingjawng majaw, ngai sumsing lamu de ngai lung na nngai, ngu na kalang tsun sai yaw, ngai, Karai Wa a shagan ni a ntsa e nye a tingnyang ngai shadun na, ngai lahkawng lang. Masum gaw, dingdung maga htum majoi shingra bum e ngai dung na nngai, ngai masum. Samwi ni a ntsa e ngai lung na nngai, ngai mali. Tsaw htum ai wa zawn, ngai nga na nngai, nga nna na a kraw e tsun nit dai, aga. Karai Kasang gaw, dai Lucifer ngu lamu kasa wa, ngai ngu nna e myit masin kraw lawang kaw tsun ai hpe Karai Kasang gaw na ai, chye ai. Dai majaw, adup jahkrat kau ai re, ndai hpe anhte mu lu. Gumlau nat ngu tai mat ai, ndai kaw anhte mu lu hku rai nga. Rai timung, katsan ga na sung htum ai nhkun de jahkrat kau ai nang hkrum nit dai. Ndai re. Hpa majaw shi hpe e ndai zawn e adup jahkrat hkrum ai rai? Shi a hkrit ai lam hpe, shi a tsawm htap ai lam hpe ahkyak shatai. Rai na she, shi a ram ai hpe i, shi အုပ်ချုပ်ရေးမှူး ga le i, lamu kasa ni hpe lu hpareng sai nga jang, rai tum wa ai, ngai ngu re. Dai ni anhte mungkan ntsa kaw e, tinang hpe gang jahkrat ai gaw dai sha re. Karai Kasang gaw tinang hpe e shatsaw mayu ai, shagrau mayu ai. Rai timung, ndai lamu kasa e, Lucifer ngu ai wa, hpa baw rai wa ta nga, gumlau nat e tai wa ngu lachyum gaw, ndai mahtang she, Karai Kasang hpe shingjawng wa ai. Dai majaw shingjawng ahkra rai na rai dum wa, ngai ngu ai, n-gup kaw na pyi n tsun hti tip pyi gaw, Karai Kasang gaw chye nna, ndai hpe jahkrat ai re. Dai majaw, dai ni anhte tsawra ai nu wa hpung masha ni, anhte gaw ndai ngai ngu ai hpe anhte gaw awng padang dip la ra, anhte a atsam hte anhte n dang di lu ai. Shinggyim masha gaw kadai mung perfect n rai, ngai mung n hkum tsup ai, nang mung n hkum tsup ai. Dai majaw gaw, rai tum ai myit hpe e anhte mahtang i, tinang myit hpe tinang shagrit kau ra ai. Shagrit kau ai ngu lachyum gaw, tinang Karai Kasang e ngai hpe shagrit kau ya rit ngu na n hpyi ra ai. Karai Kasang e ngai hpe shagrit kau ya rit ngu nna hpyi jang, hpa baw byin pru wa ta nga yang, Karai Kasang gaw mayak mahkak i, aging, hkrum shangun na rai rai jang jang, jahtum e gaw, Karai Kasang e, Ndai zawn re ai hpa majaw ngai hkrum shangun a ta? Ngai n dang hkam sai law, n nga na e. Shaloi hpa baw tsun na rai? Karai Kasang hpe dagu san ai shaloi Karai Kasang gaw, nang mahtang ngai hpe hpyi nga ai gaw, nang nan hpyi la re le? Yu, hpyi hte maren hpa baw rai? Shagrit sai. Dai majaw Chyum laika gaw, Karai Kasang hpe tinang hpe shagrit ya na matu hpyi u nga n tsun ai. Tinang a hkum tinang shagrit shanem na matu tsun ai ga, dai hku she re. Dai majaw Karai Kasang e sa shagrit ya na ngu ai hpe n hpyi ra ai. Karai Kasang e, Karai Kasang a man kaw tinang nan tinang galaw ra ai taw, shagrit shanem ra ngu ndai kaw mu lu hku re. Rai yang, anhte a atsam hte anhte n dang di lu ngu gaw, Israela masha ni mung shanhte lu su nga mai wa nna mana maka, gumring gumrat rai wa shaloi, rai tum wa ai nna Karai Kasang hpe malap mali kau ai kaw n du lit ga, sadi nga mu, ngu ga re. Shaloi ngai Karai Kasang hpe gaw tung ai law, ngu nna rai timung, Karai Kasang a ga n madat jang gaw, Karai Kasang hpe gumlang sha rai mat ai le. Dai majaw ndai hpe tum ra. Dai majaw dai ni anhte a asak hkrung lam kaw yu dat ai shaloi, mungga kaw e Israela masha ni hpe ndai shagrit, tinang a myit masin hpe shagrit chye na myit masin gara hku sharin ya hkaw bai yu ga. Dai shaloi ndai Pru Mat Wa laika daw kaba 4 kaji 1 kaw na 4 kaw hti yu ai shaloi ndai hku nga ai. Rai timung, Mawshe gaw, yu u, shanhte gaw Yehowa nang kaw dan pru ai n rai, nga nna ngai hpe mung n kam, nye a ga mung n madat na ma ai, ngu nna htan wu ai. Dai majaw Yehowa gaw, dai nang lang da ai hpa rai ta? Ngu wu yang, shi gaw, daw hkrawng rai lit ai, ngu wu ai. Bai Yehowa gaw, ga de kabai dat u, ngu wu ai. Shi mung kabai dat wu ai rai nna, dai gaw lapu tai nga lu ai. Mawshe mung dai kaw na hprawng wu ai. Bai Yehowa gaw, na lata ladawn nna shi a nmai sa jum u, ngu nna Mawshe hpe tsun wu yang, shi lata ladawn nna dai hpe sa jum wu ai. Shaloi, dai gaw shi a lata hta daw hkrawng bai tai lu ai. Dai ni, anhte mi tsun ai, ngai ngu ai gaw gumlau nat kaw nna sa wa ai, ngu hpe anhte chye sai. Ngai grai hkrit ai, ngai grai ram ai, ngai hpaji grai chye ai, ngai grai tsawm ai, ngu ai lam mahkra gaw i, ngai grai sut su nga mai ai, ngu ai lam mahkra gaw, ngai ngu pru wa sai kaw na gaw, ngai ngu langai sha pru tip pyi gaw, ndai gaw gumlau nat kaw na rai sai, kalang ta dai chye ra. Dai majaw gaw, tinang a atsam hte ndai hte byin lu n re, Karai Kasang a mauhpa tsawra matsan dum ai majaw she re. Dai majaw Karai Kasang hpe n mai malap ai, ngu ai lam rai na. Mawshe gaw shawng na daw hta e shi labau hpe yu ai shaloi ndai hku re. Shi gaw Hebre masha kanu yan kawa kaw na shangai ai. Hka kaw e sa makoi tawn da i, sa shayawng tawn da shaloi, Hparao shi sa mu hkrup rai na e, Hparao shi sha kasha tai mat ai. Shaning 40 ning tup gaw hkawhkam wang kaw nga kaba wa. Gade rai tum a ta nga shaloi, shi chye ra ai, nan dwi atap panya ngu tsun ai, ndai hkawhkam wang kaw chye ra lam mahkra shi chye tawn da ai. Num she la na nga jang gaw, shi baw hkan ahkawk na, shi ra hpe mai lata la. Daram re, rai timung, shi gaw Hebre masha re ngu na kanu kawa matsun da majaw gaw, dai hpe e shi, nye amyu hpe ngai shalawt ra ngu hpe, shi hkye na matu galaw ai. Shaloi Egutu masha ni shi hpe, Hebre masha ni hpe zingri hpe mu jang, sa sat kau jang, shi gaw hkawhkam wang kaw na hprawng yen mat ma ra. Rai tum ai gaw, tsawmra mi ladu lai hkra, rai tum hkra re. Shalawt la ai mung mung kaja ai, rai timung, tinang a n-gun atsam hpe kam nna, sa galaw jang, tsaw dik ai hkawhkam hkaw kaw na htaw nem dik htum ai gara de du mat wa ta nga yang, sagu bainam rem sha de du mat wa ai. Dai majaw gaw, tinang a atsam hpe kam nna, myu tsaw mung kaja ai, rai timung, Mawshe zawn shakut dat jang, galaw dat jang, hkrat sum ai de du wa chye ai. Shaloi gaw shi gaw, Midia du nna, shi a katsa dai kaw e Zipora ngu ai i, mayu kasha hte dinghku de ngut, de ngut rai nna e, ma mung lahkawng lu, myit dat yu le, sinen mung hkrut ra, n rai i, masha myen hku inghpaw nga i, shangun masha mung kaga n nga, shat mung shadu sha ra, marang gaw htu, wan hkut gaw hku, n rai i, ma gaw hkrap, kai, gade kyin na ma shangai shaloi, shaloi gaw ga jahtum ai gaw dai shaloi she, shi gaw, ngai chye tawn da ai hpaji gaw, hkawhkam wunji wunggang ni hpe e kaman ai baw i, hpaji, ya ngai galaw ra gaw, sinen hkrut ra de i, myit htum ai de du ai, yu. Shaloi she shi gaw, Karai Kasang e, ngai hpa n rai sa hka law ngu na, dai kaw e shi na turning point ngu na, myit malai lu mat wa. De marang e she shi gaw Karai Kasang gaw dai shaloi mu na, bum de lung wa rit, ngu nna, bum de lung wa, shaning 40 ning dai kaw bai na, hkawhkam wang kaw 40 ning, ndai kaw e, Midia kaw e 40 ning, shaloi she myit malai lu na, bum de lung wa shaloi, Horeb bum ntsa kaw e, Karai Kasang hte hkrum ai, kadun ai hku tsun saga le i. Shaloi gaw, Karai Kasang hte hkrum ai shaloi she shi gaw, Karai Kasang hte hkrum ngut jang, shi gaw, na a kyepdin raw shapyen kau u, hpa majaw, ndai shara gaw chyoi pra ai shara re, nga, kyepdin raw shapyen kau u ngu lachyum gaw, tinang gun taw nga, nang gun taw nga, rai tum ai, ngai ngu ai myit masin hpe shaw kabai kau u, ngu ga re. Na a atsam hte n byin ai ngu hpe nang chye sa ni? Ya ngai nang hpe i, Yesu, danai, Mawshe tsun ai hte maren shi hkrak sha galaw rai jang gaw, Karai Kasang a ga hpe madat nna hkan sai nga jang, dai kaw na shi hpe jai lang hpang ai shaloi gaw, Karai Mawshe gaw Karai Kasang hte hkrum ngut jang, mi ngai ngu hpe kabai kau sai. Gara hku kabai kau ta nga, ya ndai ga du wa na matu gaw, Mawshe hpe Karai Kasang gaw, Hparao kaw sa u. Shi htaw kaw ai masha sat tawn da nna, hkawhkam wa shi e sat nna tam majaw, hprawng hkawm wa wa re wa, dai de bai nhtang nga hkraw li. Ndai si hkrung si htan bung re, ngai n byin ai law, yaw, ngai ga n chye shaga ai, ngu tsun wa. Ngai ga n chye shaga ngu gaw, mi gaw rai tum taw nga shaloi, ngai byin ai, ngai lu galaw ai, ngai atsam rawng ai, ngai hkrik ai, ngai tsawm htap ai, ndai hku rai nna, ngai ngu rawng ai, dai hpe kabai kau lu nna she shi, Karai Kasang hte hkrum ngut jang, kabai kau jang she shi hpa baw tsun wa ta? Ngai n byin ai, ngai ga n chye shaga gaw. Shaloi Karai Kasang gaw, nang hpe n-gup hpaw ya kadai rai, ngai re, sa wa su. Dai hku tsun, rai nna she, na kahpu, Arun mung ga grai chye shaga lai, shi e mung krum shangun na, n nga i? Karai Kasang gaw ndai tsawra ngai ngu ai hpe n ra dik htum, hpa majaw n ra ai, gumlau nat kaw na sa wa re majaw n ra ai, dai hpe kabai kau na matu re. Dai majaw ya ndai kaw e, Mawshe gaw, shi grau hkrit dik hkring htum ai gaw grau ta, Karai Kasang e, Hparao a Egutu mung de le, dai de sa hkrum na, dai kaw na Israela masha ni hpe wa woi shapraw nna Hkanan mung de woi sa u nga shaloi, mi pyi gaw shi ga n madat ai le, n rai i? Shi shiga pawk mat ai mung, shi Egutu hpe sat ai, la wa hpe sat kau gaw, shi re ngu nna tsun ai gaw, dai shi Hebre masha wa n rai i? Dai majaw gaw, ndai ni nye ga ma n madat na re, Hebre masha ni mung n madat na re. Dai jang ngai gara hku di na, rai jang she, Yehowa gaw, nang kaw dan pru ai n rai tsun mi gaw, ngai hpe Karai Kasang gaw, ngai kaw dan pru nna, nanhte hpe woi shapraw na matu ngai hpe shangun dat ai ngu tsun yang, shanhte kam na n re ai da. Yehowa nang kaw dan pru ai n rai, nga nna, ngai hpe mung n kam, nye a ga mung n madat na ma ai, ngu nna htan wu ai yaw. N madat na re, dai majaw, gara hku di na ta, ngu nna tsun ai shaloi, Mawshe hpe Karai Kasang gara tsun a ta nga. Dai majaw Yehowa gaw, dai nang lang da ai hpa rai ta? Hpa baw lang da rai? Daw hkrawng re, ngu na Mawshe tsun ai. Daw hkrawng re, ngu na htan ai. Dai daw hkrawng hpe kabai dat u. Ga de kabai dat ai shaloi hpa baw byin wa rai? Lapu byin wa. Shaloi lapu byin wa ai shaloi, dai daw hkrawng gaw Mawshe galoi mung lang tawn ai daw hkrawng she re ai. Kabai dat jang, hpa baw byin wa rai? Lapu byin wa. Shaloi daw hkrawng hpe hkrit ai baw n re gaw, rai timung, lapu byin wa hte gaw, Mawshe wa i hkrit ai rai. Mawshe mung dai kaw na hprawng wu ai, hprawng mat sai. Mi gaw daw hkrawng, shi hpe karum ai wa, kam da, rai timung, kabai dat jang, lapu byin wa jang, shi hprawng mat wa. Dai hpe Yehowa Karai Kasang mu jang, gara hku tsun ta? Na lata bai ladawn nna, shi a nmai jum u, ningmai bai jum shangun ai, gwi na i? N loi gaw, lapu hpe jum yang gaw, baw kaw she tek lu jum jang she i, n chye le, du kaw le, ket dagu di ra baw. Ningmai kaw jum jang, kalang ta bai i, nhtang na a chye baw re. N gwi rai timung, Karai Kasang tsun ai hte maren, du kaw tek u n nga le, ningmai kaw jum u, ningmai kaw sa jum ai hte, dai gaw, Mawshe lata du jang, hpa baw bai byin wa, daw hkrawng bai tai wa. Ndai zawn re galaw u ngu ga. Shaloi gaw, dai ni anhte kaw daw hkrawng n lu ai rai. Daw hkrawng i lu? Nanhte daw hkrawng i lu? Lu ai. Dai majaw gaw, dai ni anhte lu ai, kamsham ai Hkristan ni lu ai, chyum mungga hpe kamhpa ai ni lu ai daw hkrawng gaw ndai rai nga, hpa baw rai? Chyum laika re. Ndai chyum laika hpe e, Mawshe gaw daw hkrawng hpe hkrit nna hprawng ai zawn rai nna, chye hprawng ra ai. Rai timung, tsun mayu gaw, n hkrit ai sha rai nna, chyum laika gaw hpa baw rawng timung, ra mi rawng nga u ga, ngai Hkristan gaw re, ngai n hkan ai nga jang gaw, chyum laika hpe daw hkrawng hpe hkrit ai, n hkrit ai hte bung ai. Dai majaw gaw, chyum laika kaw rawng taw ai majaw, Mawshe mung, yu, shi a daw hkrawng gaw, shi lang tawn da rai timung, Karai Kasang a mungga du wa hte gaw, daw hkrawng gaw lapu tai wa hte, shi hprawng ra ai. Dai hku chye hkrit hkungga ra ai. Shaloi Karai Kasang a ga hpe madat nna, dai hpe e, ningmai kaw magra jum ngu tsun dat ai hte, kalang ta daw hkrawng bai tai wa. Dai majaw, Karai Kasang a mungga gaw Karai Kasang anhte hpe jaw tawn da ai, Mawshe hpe jaw tawn da ai daw hkrawng hte bung ai. Dai majaw, ndai chyum laika gaw, anhte yawng tsun ga yaw, ndai chyum laika gaw, Yehowa Karai Kasang ngai hpe jaw tawn da ai daw hkrawng rai nga ai. Ndai daw hkrawng hpe lang let, Karai Kasang sharawng awng ai lam shagu hta awng padang dip lu na re. Yaw, Karai Kasang ra ai lam hta e anhte shi ga madat na sa wa rai shaloi, hkrak sha mauhpa lamik kumla mu lu ai. Ya ndai hku rai nna e, sa mat wa rai jang gaw, gwi gwi bai sa, Karai Kasang shangun ai bungli gaw, shi nan sa u, Mawshe hpe, Egutu mung de sa u, Hparaw hkawhkam kaw sa u, ngu tsun timung, sa shangun dat timung, nang hte ngai rau rai nga na re, n nga i? Dai majaw, anhte kamsham ai Karai Kasang gaw anhte hte rau re, rau re. Dai majaw, anhte hte rau re majaw gaw, shi sa shangun ai, shi galaw shangun ai hte anhte hkawm sai nga jang, shi galoi mung lawm ai. Anhte gaw, mungga kaw gaw dai hku nga ai, rai timung, ndai hku, masha law law ndai hku galaw ma jaw, ngai mung galaw na ga jang, ngut mat sai. Dai majaw n mai ai. Rai dum ai myit nam n mai rawng ai. Dai majaw, dinghta mungkan ga kaw e anhte myit dum na matu gaw, mungga kaw e na hte maren anhte hkawm ra. Mungga hpe anhte tsun ga nga yang, asak hkrung ai mungga rai taw nga rai timung, Chyum laika hpe n hti ai sha rai jang, Karai Kasang hpa baw tsun ai, mungga hpa baw tsun ai hpe n chye sai gaw. Dai majaw, dai ni kaw na, Chyum laika lai wa sai ten hta n hti ai sha, lai wa ai ni anhte lama ngai ngai lawm dam yang, i, lawm na gaw n shadu le, yawng hti na re, rai timung, lawm dam yang, dai ni kaw na, ngai shani ku, Chyum laika hpaw hti na, sa wa na, nye a daw hkrawng gaw, Chyum mungga re, ndai Chyum laika buk re, ngu nna myit la nna sa ra ai. Shaloi gaw, ngai ngu ai hpe Karai Kasang matsat ai, ngai ngu gaw gumlau nat kaw na sa wa re. Karai Kasang a sharawng awng ai lam hta e, Yehowa hta e shingbyi ai gaw, masha wa hpe shamyet ai hta grau kaja ai, Yehowa hta shingbyi ai gaw, du ni hpe shamyet ai hta grau kaja ngu ai lam hpe myit dum ra ai. Karai Kasang a mungga re, dai majaw ngai gaw gara ten hta rai timung, Yehowa Karai Kasang hpe sha shingbyi na, mungga kaw rawng ai hte maren sha sa wa na re. Dai majaw, gumrawng gumtawng ai lam hpe Yehowa Karai Kasang matsat ai re. Ngai gumrawng gumtawng sai kaw na gaw, hkrat sum ai kaw du mat sa na re. Hpa majaw nga yang, gumrawng gumtawng ai gaw hten byak ai a shawng e, myit kaba ai gaw kadawng mat ai a shawng e sa wa ai, ngu ai hpe mungga kaw mu lu ai. Dai majaw, dai ni tsawra ai nu wa hpung masha jimban yawng hte, anhte ndai kaw e Karai Kasang hpe kamsham ai ni hpe jahpawng tawn da gaw, Karai Kasang gaw super group hpe e anhte hpaw da ya ai n re ai, dai hpe dum ra ai. Dai majaw, anhte gaw hpaji chye ni, anhte gaw laika grai chye ni, bawnu grai ram ai ni hpe sha, anhte gaw grai tsawm ai ni, grai hkrit ai ni hpe sha, lata zuphpawng da ai super group n re ai, Karai Kasang a hpan da ai ni re ai. Dai majaw, anhte dum na matu gaw, Madu Yesu Hkristu mung shi lata la ai gaw group nga ai. Rai rai ta, shi sape marai gade rai, 12 hpe shi lata ai. Rai timung, n mai 12 lata ai shaloi, grai ram ai ni, grai tsawm ai ni hpe sha n lata ai. Tsawm ai group hpe hpoi n re, hpaji chye ai group hpe hpoi n re, dan na bawnu grai ram ai ni group hpe hpoi n re, yawng gaw group shagu kaw na i, tsawm ai ni mung lawm na, n tsawm ni mung lawm na, hpaji chye ni lawm na, n chye ni lawm na, n re i, matsan ni mung lawm na, lu su ni lawm na, shung shi, shi a ndai masha madang hkum ai kaw na, yawng hte kaw na shi lata la nna, shi hpaw, shi a sape marai 12 hpe lata la re. Dai majaw, anhte gaw Karai Kasang a man kaw yawng gaw maren sha re, yawng gaw Karai Kasang hpan ai re, yawng gaw Yesu Hkristu hpe hkye la madu, asak madu, Karai Kasang kasha rawng nna yin la hkap la kamsham sai kaw na gaw, Karai Kasang hpe nambat langai tawn ai, Karai Kasang a mungga kaw hkan ai ni tai ra ai. Karai Kasang a mungga kaw hkan yang, galoi n hkrat sum ai. Karai Kasang a mungga hku rai na sa jang, awng padang dip lu na re. Anhte a atsam, anhte a marai hte n dang di lu ai, ngu hpe anhte dum ra ai. Dai majaw, ya hte, anhte buga de shiga ngai mi nga le i, Takung kaw e, hpa da, TKV nga kaw e, hpa ba, KTV she nga e, KTV, ngai gaw Kachin TV ngu na pru sai ngu na, grai mying arawng la taw nga she, hpa baw byin a ta, dai kaw na e, ramma ni tsun dan jang, mani ma, ngai gaw Kachin TV rai sam salawng ngu hkye nga jang rai sam ngu shadu. Rai she, dai kaw wa shiga na gaw, shu masum ma lu rim ma ai da. Nanhte n na ga ai. Shu masum lu rim nga, shu gaw bu hpun palawng n hpun ai le. Masum ma lu rim ai. Dai ni anhte dai zawn re ai de n du ra ai i, Karai Kasang hpe nambat langai hkrit ai hkungga ra rai ra, woi awn ai ningbaw ningla ni mung, anhte shu hpe n mai machyu ai. Shu shan sha jang yak ai le i, anhte dum ra, na shu nga nanhte n chye na na rai majaw, chye sai gaw, ndai shu gaw labu bu ai, palawng hpun ai, dai hpe tsun ai ga, Karai Kasang hpe n hkrit hkungga ai, dai majaw, nambat langai, anhte dai ni yawng hte Karai Kasang hpe nambat langai tawn ga. Dai majaw, ndai lam ni gaw hpa baw byin a ta nga, lu su nga mai wa, ja gumhpraw law law htam wa sai, nga jang, ja gumhpraw mung gara kaw n chye jai jang, dai hku byin wa. Na a Karai Kasang Yehowa hpe malap kau ai kaw n du lit ga, sadi nga u, ngu ga rai nngai. Yehowa Karai Kasang hpe malap kau majaw ndai lam byin chye ai. N malap ni mung nga na, rai timung, dai zawn rai na, hkrat sum ai lam byin chye ai, dai hpe anhte Karai Kasang gaw anhte hpe mungga kaw na anhte hpe sadi jaw nga ai. Nambat langai gaw Karai Kasang a masha ni re, Karai Kasang hpe galoi mung n malap ga, mungga kaw sa wa hku sha sa wa ga, mungga gaw galoi mung n shut ai. Dai majaw, ndai ga jahtum hku rai na, anhte masum lang tsun na hpungdim ga. Na a Karai Kasang Yehowa hpe malap kau ai kaw n du lit ga, sadi nga mu. Na a Karai Kasang Yehowa hpe malap kau ai kaw n du lit ga, sadi nga mu. Na a Karai Kasang Yehowa hpe malap kau ai kaw n du lit ga, sadi nga mu. Mungga madat hkam la nna, tatut hkan sa shadu shatup ni yawng a ntsa hta Karai Kasang kaw na chyeju hpring tsup nga mu ga law.